Balente, t'esun ku ta lucha tur dia, ku sodó di su frenta trahando duru i sin kansa. Balente, t'esun ku ta kuida e famia, pa difísil ku tempu ta ta pone kuminda riba mesa. Balente t'e hende ku semper ta vense miedu. Balente mane mi soño, balente mane mi pueblo. Balente ta persevera den su meta, no ta bek pa nada, semper pa dilanti. Construi un futuro cu pasonan firme, esey ta e hende. Balente no ta pone un barera, no tin limite ni frontera. Balente ta persevera den su meta, no ta bek pa nada, semper pa dilanti. Construi un futuro cu pasonan firme, esey ta e hende. Esaki tur hende sa cu nos a drenta e temporada di fin di aña, temporada temporada di gaita, aguinaldo, tambú. Y e biaha nos tin Shartel Rumay di Los Paranderos cu ta bay conta nos kico nos por verwacht di e aña aki di nan y mas tur cu tur cos mester por tin cosnan nobo. Sí. Shartel, bon bini cerca nos. Danki, danki pa invitacion. Anto mi pa bisa berdad, Paranderos e aña ke atrobe lo bay tin un temporada hopi hopi activo pa deleita e pueblo di Kòrsou ku nos dushi ritmo di gaita. Cuanto tempo Los Paranderos ta existi caba? Paranderos ta existiendo ya diestres aña caba. Esaki ta di nos diestres aña. Nos ta un grupo basta grandi pa diestres aña caba brincando. Cuanto hende? 57 hende. Wow! Si, si ta bailarina plus tocador. Hoben y e majornan tambe memey nos pa pa tene nos hunto, bo sa. Caminda cu bo sa nos ta conopa na otro pa sigui padilanti. Shartel, abo ta con Los Parandelos Paranderos for di cuminsamentu? Si, e grupo aki Los Parandelos ta di ami y mi dos rumannan, ami, Gino y Miro. Nan a lanta e grupo aki. Nan dos a sinta hunto anto pa pa disidí oke bon nos ta ban riba nos mes dikon paso den pasado promé ku terser aña ei nos a kuminsá den otro gruponan ya nan a kuminsá promé ku nan ta mas grandi despues a join nan ku mi 13 aña asina mi a join grupo di gaita antes grupo di gaita Carmilenio shout out na e nos mentor di tempu ei Burleider. Asina nos a crece hunto, nos a crea experiencia pa cu grupo di gaita etcetera. Anto despues hunto nan a dicidi cu no, nan ta blanda nan mes grupo. Nos a sinta hunto, nos a brainstorm pa lanta Los Paranderos. Ki Los Paranderos ta? Grupo di gaita, grupo di aguinaldo? Bo por splica mi algo di esey? Nos ta, na Corsou bo ta bisa grupo di gaita y aguinaldo. Pasobra e diferencia ta sinta solamente den e soort muziek cu bo ta duna. E aginaldo no tin mas gospel achter mi burito sabanero bo ta canta e virgennan etcetera na Venezuela esey ta pasa mas den den misa mas den su gospel achter esey ta e parti di nan mi aginaldo pero e gaita tin mas cayente tin mas vrolijk na Kòrsou akinan nos ta toca tur dos bo no tin diferencia na ta na Venezuela bo paña dos gruponan riba nan curpa. Pero akinan nos ta toka tur dos, mi semper ta bisa grupo gaita i akinaldo. E musika ki nos a import'é for di Venezuela, pasobra e ta hopi konosí na Venezuela. Bo sa, resien pa kolmo, dor ku nos mester a, nos os parandero mester a hasi un komershal pa pa un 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 produkto, un serbes lokal. Anto nos a hasi un tiki mas research ku normal. Anto bo sa mas hende tende ku tin dos historia. Tin un parti di historia ku ta pretendé Ke gaita kuminsá na Kòrsou i òf tin instrumento ku a sali fo'i Kòrsou. Anto tin un parti di historia ku ta bisa e gaita ta venezolano, anto nos a kopi'é òf nan a kopia un parti di nos instrumentonan, por ehèmpel tambú, anto nan a transform'é den nan tambora den pia. Dus, pero e ta un ritmo venezolano, osea no ta di nos, e ta un ritmo venezolano ku nos ta hopi aktivo den dje. Mi ta kere dor ku tin e esensia di e dos historianan ei, e ta e ta un tiki e ta un tiki pegá na nos kultura. Anto ya, si mi por bisa, si si mi tin mi tindi ta na Venezuela ta wak gaita, Kòrsou ku Aruba. Na Boneiru ta tin tempu ku ta tin grupo di gaita pero segun mi nan no ta aktivo mas. Pero ta nos so ta tokando gaita. Entonces Venezuela, Aruba y nos Kòrsou. E temporada aki ta e úniko ku bosan ta toka e e gaita aguinaldo òf si un hende mester bosan por ehèmpel durante aña tambe esei ta posibel? Nos, e temporada ku gobièrnu ta stipulá pa toka gaita. Ta oktober, november, december. Si bo tin un permit special pa nos como grupo di gaita y tambú tambe toca den temporada di oktober, november, december. Dus cu ta e laatste kwartaal di aña. Pero lo bo no bay toca den un fiesta di cas, bay toca Pascu ta yegando. Bo sa? Pero bo tin cierto composicionnan cu si bro bo toca den diferente forma. Pasobra nos, mescos cu tumba a crece y develop, gaita tambe a develop den diferente forma. Bo ta tabata toca un gaita na salsa, bo ta toca un gaita na zouk-achtig, bo sa? Como mene grupo Guaco etcetera ta haciendo, nan ta tocando henter aña door. Nan no sinta toca un gaita december so, november so. Nan toca henter aña door. Anto tin posibilidad cu bo tambe haci'e, pero na Kòrsou no ta no ta tiki no ta dip den nos cultura, pero si nos a invitacion dikon no? Bo ta bo ta bo ta prepara bo mes y of bo ta ahusta bo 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 piesanan y bo bo repertorio pa bo por presenta tambe den un den un temporada regular. Antes un par di aña pasá, manera temporada di december cu bo bo sa fin aña ta yegando, bo sa tabata haña gaita cu aguinaldo practicamente tur dia, pero awor a bira hopi menos, dikon? Segun añanan ta bai, el a baha drásticamente, baha, baha. Ke mende, den temporada ku mi ta toka gaita, no ku Paranderos, pero promé, ta den disiember so ku ta presentá. Por ta lastu siman di novèmber asina aki, por ta. Anto si no den disiember so ku ta presentá un par di bia. Bo komprendé? Pasobra e gaita pèrdè, el a pèrdè instansha, el a pèrdè estansha, hopi no ta bai mas. E kos ta kambia tambe. Kon bin bo ta kere? Mi ta kere, wak, ya. Sa hopi hende bai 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 Hulanda tur na tijd, sa? Anto e e e e e kos ku e pueblo ta gusta den gaita ei òf hende ku ta gusta e gaita ei por ta e no ta na Kòrsou mas ta unu òf tempu bira peligroso pa nan sali mas òf osea tin hopi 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 kos hopi kos e motibu dikon e gaitanan ta wòrdu no tin hopi gaita toka. Den un punto di economia etcetera, pero p'e nan sali nan cas bin tambe ta un otro un issue. Por tanto e mucha yonan nan no ta interesa mes den gaña, nan tin nada mi papia, ta mes problema cu tin cu ritmo combina tambe. Si, si. Pero ta pa bosnan tambe ta conta mesun reglanan cu nan a bin cune cu pa tambú? Si, e reglanan ta conta pa tambú y tambe gaita. E reglanan cu ta devastador y eigenlijk pa nos. Si, nan di puntra bo, con ki bosan ta pensa di e reglanan aki? Nos tambe tin hopi issue pa cu e reglanan. Nos tin hopi problema pa ku regelnan, pa aseptá nan, pero ya bo tin ku bo tin ku bai bo tin ku bai om kuné pasobra ta esei a pone komo regla. Nos ta haña ku nan ta stroba i i i i nan ta stroba totalmente. Nan no ta yuda, nan no ta yuda. Den ki sentido asina nan ta stroba? Kon ki ta e diferensia di antes ku awor ku e reglanan? Wak mi ta kere antes semper tin regla, semper tin regla. Uno, nos ta toka ménos. Ta pone ku bo ta regla no molestia bo djotante ei, pero bo bo ta tokando mas tantu, dus bo ta mira ku e otro sorbá bo. Anto dos ta ku segun aña ta bai semper ke ta bini mas regla, mas regla, mas regla i òf ta un regla por ta so a bin serka, pero bo no ta un tempu, bo no ta un momento pa bo por bai bringa kuné. Dikon? Pasobra ta te na ora ku e momento di temporada di gai ta kuminsá, e ora numa Kas Kultura pone un reunion ku bo ta bin, bo ta bin tende ki ta bai pasa e aña aki. Dus bo no tin tempu pa bai bringa mas, bo demora pasa kaba. Anto, ya, polis ta bisa bo òf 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 nan ta bisa bo e reglanan ta bota ta pa bon, pero. Kon bon asina? Sí, bo komprendé? Pasobra bo ta haña komo un historia ku si bo no por toka ni kaya mas, kaya grandi mas, pasobra bo ta sera kaya, anto si ambulans ku pasa, ambulans por pasa. Pero ambulans pasa mil aña, ni mesun kaya ei. Por ehempel, riba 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 un Rooseveltweg, e kaya ta druk sin gaita, sin nada. Ambulans ta pasa mesun kos. Dus, a bin ku ñe regla si, anto reglanan ta ei pa bo pa bo sigui eigenlijk. Pero nos ta bisa ta ta tres luna nos ta ei. Osea tres luna nos ta ei, bo ke pone ambiente den kaya afó, e pueblo ta e pueblo ta kibrá kaba di hopi kos ku ta bai robes henter aña. Osea e tempu dushi di Pasku ta bin, e pueblo ke gosa ta bin ku hopi regla. Osea anto e ta sorba bo. Por ehempel bo tin ku pidi regla, bo tin ku pidi un permit sinku dia promé ke fecha ke bini pa ta kada kada ta kada siman bo mag pa. Sinku werkdagen. Un bia pa siman bo por pidi bo por pidi permit pa un fecha. Dus e e e e ta kansa bo. So por ehempel banda di esei ekonomia ta malu, e doño di e establecimiento tambe ta sinta chèk wak ku e laga e baso dipchi hopi bon promé ke esaki e mira oke bon kai mi kayente laga mi hasi un kos. Si ke si e abi ta djarason, e ke mi ta otro siman djarason, mi por toka p'e mas. So ya bo ke kas ku tur a sera, òf polis a sera, i tu bai siguiente dia, te te ki dos siman bo toka. Ke men si bo no tin un, pa pa e dia di e fecha si bo no tin un toka. Kaba, konta ku siguiente siman bo toka. Ke men un establesimentu por wak, por ehèmpel, ok, awe mi a drei bon, laga mi pone un aguinaldo otro mañan. No, no por. Ke men si no por nunka mes, no por nunka mes. Pero nan a baha, ta tin un aña, segun mi dos aña pasá nan a baha e dia di tres, di sinku pa seis, e tabata mas ku sinku, nan a bai pa dos dia òf tres dia, dus e ta bai bon, pero ya nan a subié bèk. Awor ki tin yen kaminda, yen establesimentu ku no ta haña pèrmit mes, no pasobra tin problema, pasobra polis a haña peliger pa ekis kos, ekis kos, ekis kos. Sí, sí. Shartel, kua ta bo san kansion mas pegá? Nos tin dos kansion ku ta super pegá, ku ta wòrdu rekonosé komo paranderos. Nos tin basta hit, sí. Nos tin ku bisa bo, nos tin basta hit. Den diestres aña aki nos a traha basta hit, grabando i bendiendo CD etcetera, tokando radio nan te awe. Pasobra gaita e kos ku e ta keda bin bèk, bo sa, e ta keda bin bèk. Nos tin basta hit tokando radio, pero e dos máksimo hitnan ku nos tin ta Balente ku Fruko. Fruko. Balente ken ta kand'é? Furuko ken ta kant'é? Balente mi ruman Gualdemir Noor ta kant'é. Anto Furuko ami kant'é. Si ta da nos di aña pasá. Furuko ta kon atrobe? Un pida. Zona Furuko. Dame un pida di dje. Zona Furuko si te koro. Así te koro. Hopi nice, hopi nice. Awor bo sa tin mas kansion pendiente ku nos por spera di bo sa e aña aki? Pa e aña aki nos a graba kaba. Nos a graba e aña aki un kansion ku yama Tesis. E ta zonando kaba? Si, ta tur radio televisora kaba, ta zonando basta kaba. Esei ta, esei ta hit ku nos a graba p'e aña aki. Nos no a graba un videoclip si p'e aña aki. Tesis. Tesis, si. Tesis, si. Anto, ya, ta zonando, ta zonando. Ok, ok. Awor pa loke ta e sobrá di loke ku e siman keda falta tres siman pa nos yama yo na 2018, bastante hopi toká pendiente. Ki nos por bai spera di bosan mas e dianan di fian yega? Ma pa nos fana di Conan, mi ta kere nan tur ta super bon altura kaba. De laatste toka ku nos tin, paso. Conan ta esaki nan? Konta mi. Sorry, nos tin un fan page ku mas ku 3000 i piko hende riba dje ku ta hopi aktivo, ku ta sigui nos, bo sa. Nos nos ta hopi agradesido nos fana di Conan, nan ta sigui nos enormemente. Anto nan ta pasa ègt hopi. Nan ta echt pidi, pidi pa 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 paranderos, dus nos ta hopi contento ku esei, hopi agradecido na esei. Pues nos nan ta nan ta volg nos riba nos fanpage. Fanpage. Anto nos ta hasi nos broadcastnan, nos ta hasi nos nos BCnan na radionan etcetera. Si nos tuma un kompania abri kompania ta hasi propaganda na radio, televishon etcetera. Dus asina nan ta sigui nos. Anto tur e sinkuenta i kuantu hende bo bisa? Sinkuenta i shete. Tur e 57 nan ei hendenan ei ta aktivo tur tur toka? Tur ta kaba, tur ta kaba. Diestres aña largu kaba, bo sa, diestres aña largu kaba. Bo sa, ta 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 un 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 tata di nos, tata di grupo di nos, ku a konsientisá nos riba e punto ei, ku bo sa, bo ta hasié pa hòbi. Pasobra den gaita bo no tin, bo no tin ganashi kuné, no ta un un no ta un grupo ku bo por bisa, oke bon, mi ta kobra tantu sèn, anto mi ta paga tur tokadó ku ta bai bini tantu sèn. Pasobra E montante ku bo ta kobra pa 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 ku presentashon e no ta ekivalente na loke ku bo dura nuebe. So 57 hende tin, anto den sa e komensando no tin nan por paga bo hopi p'e. E merkado mes a pone ku e preis a baha asina. Osea nos ta purba huntu, grupo, so nos tin grupo di app di kabesantenan di gaita etcetera pa purba sa strukturá e preis tin mas tantu pasobra nos ta kobrando hopi hopi preis pero bo mester toka, bo mester presentá, sa. Desde den grupo gaita ta echt pa amor bo ta hacié. Anto e tata di grupo aki a concientisa nos y bisa cu bosan ta bosan ta sali bosan cas tur anochi bay haci un hende feliz eyfo ke men ta bendicion di Dios cu ta. Entonces hacié pa bo por haña e bless bo sa. Anto e ideologia ey nos tin como grupo tur hende ta sali cu smaak bin toca tur hende bin toca cu hopi smaak. So ta un cos cu nos ta haci ya diestres aña caba. Diestres y mas. So parandero si diestres aña pero nos ta da. Tur hende den grupo, sí, tur hende den grupo ya toca den otro gruponan cambia tambe. Sí. Ki bosan ta? Bosan ta forma parti di un bedrijf? Ki ki tipo di organisacion bosan ta? Los Pananderos ta un fundacion, nos ta Fundacion Los Pananderos. Nos a lanta e grupo cu e intencion pa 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 uno promove e ritmo di gaita cu tabata asina exitoso den añanan atras, manera bo a bisa mi caba. Ya awor cu no tin tante, pero ya el a cuminsa cu e cabes bek si, el a cuminsa el a cuminsa cu e forma bek si. Pa mi a bisa dus pa pa promove e ritmo di gaita, nos a keda mantene e originalidad di e ritmo di gaita, poniendo nos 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 steentje bij, pero manteniendo e ritmo di gaita original. Asina, anto pa bo sa pa tene hobennan activo y fo'i caya. Bo sa, di un manera of otro nos ta yuda. Sa? Esei ta e intenshon ku nos a lanta p'e. Anto ora nos a lanta un fundashon pa nos por a lidia ku e e ku e grupo aki, di un fundashon ku sa pa ora pa bai pa pa donashon etcetera. Pasobra bo tin ku pidi donashon, bo tin ku, anto ku mi ke pa bo sa pa e komersiantenan tambe komprende. Bo no ta bo no ta yudando un un persona bira riku den un grupo di gaita. Pasobra si bo dun'é mil florin mes, ora e gaña kumpra maske ta un kos chikí pa un persona den e grupo ei ya el a el a keda ku dos mil den su saku. Si bo ke mende ke ta keda ku sobrá sèn den su saku. Purba yuda e gruponan aki. Pasobra ora bo mira kon e e e e e e kos aki ta bai na Aruba, na Aruba tin muchu mas grupo ku nos. Anto nan dañando komersiantenan ta ta loko ku nan ke men di kada grupo di gaita na Aruba ta ègt praktikamente nan ta sin ningun sponsor di bon ku nan ta kuida pa ku komersiantenan na Aruba. Mi sa ku por ta kinan no por ta asina pasobra ta ekonomia no ta bai bo sa e tambe ta diki krip sosial pero ora gruponan asina bo sa yega serka bo purba duna nan un man si bo no por duna un man dun'e maske un toka pa e por pa e por tambe por sali ku su muchanan afe kasa ta hopi tempo nan ta inverti den training. Si nos papia no pa parandero so, pa tur grupo en general, paso nos tur ta hasi e mesun kos. Nos tin un bendishon ku nos ta, nos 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 agendanan ta hopi yen. Full yen, oktober, novèmber, desèmber, desèmber toka tur dia praktikamente, pues nos ta hopi kende esei. Pero lo mi ke tòg si pa tin tin gruponan ku no ta toka mes, ba? Anto mi ke pa e gruponan ora nan yega serka bo komo komersiante, si bo no por dun'é Algo, dun'é mas ku un produkto ku bo tene bo lugá, dun'é sinkuenta cup mes ke por yuda muchanan. Bo sa purba yuda paso ta nos tur, no nos tur ta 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 yuda otro. So ora mi pone ambiente den kaya di esei banda ei, e hende pasa el a mira ambiente el a bin para serka bo. Bo sa? Ke mi a purba yuda pa pa nos tur por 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 yega. Pasobra gruponan tur tur mester uniforme. Tur mester kuminda. Boso tur 57 tin ku ta bisti praktikamente su mesun kos, no? Korekto. Ta uniko kos ku e tokadó ei tin komo pago pa ku e grupo di gaita ta e pasapalo ku e ta haña ei, òf e tiki limonada ku e ta haña ei, e kopi serbes ku e ta haña ei. Mes ta kosta tambe, no? Korekto. Dus esei ta, loke ku bo kobra e hende pa toka p'ei, esei bo ta Fe dje bo di ku wak un krenchi pa kume uniform, fe dje bo di ku kumpra bibida i pasapalo, konsumo pa e 57 hende ei. Dus no tin no tin sèn, no tin sèn. Bo di ku paga hür nan instrument, paso no ta tur grupo tin nan mes instrument. Tur e kos ei ta kosnan ku ta kosta hopi den un budget pa ku un grupo di gaita. Pero si por, kada komersiante duna maske ta algu chikitu pa pa tene gruponan aki bezig, so ta nan un bon intenshon nan ta tene gruponan. Hobennan huntu. Sí, i ta tene nan fe kaya tambe. Korekto, sí. Kiko boso ta hasi durante di henter aña pa tene e hobennan huntu siendo ku no tin toká? Bo sa nos ta nos sigui partisipá na tumba, kende nos ta transforma e grupo di gaita sí, anto toka ku toka tumba, nos ta bai kasi tur aña nos ta bai machi seú, nos sigui partisipá tambe den Kanto lo Mayó, pero esei no ta gaita, kende nos ta gewoon saka e mesun grupo ei. Ah, paso con mi bin cara riba na mes tu músico. Sí. Anto, bo ta usa sunan ku por, bo ta muna den otro ritmo pa wak ku bo tene grupo bij. Pero nos ta kuminsá for di temporada, for di mei nan ya e muchanan a kuminsá bai baila kaba. Bai baila kaba. Nan ta bai kada tur semana nan ta baila dos tres bes pa siman pa train etcetera. Nos komo grupo ta kuminsá train mene por ta for den juni, juli nan. Eso ta ora bon ta oktober bo mester ta kla pa bo kuminsá. Dus bo pone prome kuater luna, prome kuater sinku luna di di aña bo no ta asina aktivo, pero fei mei bai abou ya bo ta huntu ku e grupo kaba. Anto por ehempel ya pa luna dos pa luna bo ta train, bo sa e koe ta keda kada bes di nobo biba, bo sa. Anto mi ta bisa e gainan di mi grupo aki mi ta mi ta kontento ku nan. Si, nan thumbs up pa tur e gainan di Palmeros ta e gainan ta. Mene a bolto ya na kuminsá yora kaba ku un aña kaba. Sa, ke bo ta sali fe un aña hopi kansá, toka tur dia, pero ta mene kos ku ora e bolto ya no ta kla pa bolbe toka kaba. Sharta tabata hopi great papia ku bo. Mi ta kere ku hende na kas tambe sigur a gosa di e palabranan inspirativo foral ku bo tin i mi ta kere ku e palabranan aki Mester por sali comerciante pa yuda nos hobennan. Sí, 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 sí. Sí. Anto, abo ta tin algo mas cu bo kier a bisa? Of bo kier a caba cu furuku? Caba cu un pica pida di furuku. No, mi kier a desea, mi kier a desea tur hende un un dushi dianan di fiesta. Feliz aña nobo. Spera boso por logra tur boso bon deseonan pa e aña benidero. Anto ya, sali bin apoyá nos i sobrá gruponan di gaita pa anto kòrda kumpra na e komersiante tambe. Anto bin ku bo djek yena ku kos, kumpra e komersiante pa e tambe por sigui pone nos pa toka. Danki Shartel. Danki. Showtime Paradero. Showtime Paradero. Showtime Paradero. Showtime Paradero.